Na Naoi Piseagan Corrach. Bha naoi piseagan ann. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. Bha iad gu math toilichte agus gu math corrach. Bhiodh iad a' coiseachd timcheall a' bhaile air an oidhche agus a' seinn. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Cha robh na daoine toilichte idir. Bhiodh iad a' fosgladh an uinneig, a' cur a-mach an cinn, agus ag èigheach, "Bi sàmhach!" Agus an uair sin, chanadh na piseagan, "Sh!" Agus choisicheadh iad air an carbad gu sràid eile, agus an uair sin thòisicheadh iad a' seinn a-rithist. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Aon latha, bha iad ag iarraidh a dhol cuairt gu baile eile. "Thugainn, thugainn," thuirt ceathrar dhiubh. "Tha feagal orm," thuirt ceathrar eile. Ach chuir iad orra na h-adan, agus an uair sin bha iad a' faireachdainn treun. Chaidh iad gu tobar, agus choimhead iad sìos dhan an tobar. Agus thuirt iad, agus an uair sin chuala iad. A bheil fios aig duine dè chuala iad? Piseag. Mac-talla. Bha iad air falbh. An uair sin, chaidh iad air ais agus thòisich am piseag a' sìneadh a' cunntadh. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd. Ò, mo chreach! Dè tha ceàrr? Tha piseag shìos anns an tobar. Tha piseag shìos anns an tobar. A bheil fios agad dè rinn am piseag ceàrr? Cha robh i a' cunntadh i fhèin. Cha robh i a' cunntadh i fhèin. Chaidh am piseag a shìneadh agus sheall i sìos dhan an tobar. Agus dè chunnaic i? Chunnaic i? Mac-talla. Ò, chan e mac-talla a chunnaic i idir, dè chunnaic i? Chunnaic i faileas. Chunnaic i faileas. 'S e i fhèin a bh' ann. Ach thuirt i, "Tha piseag anns an tobar, tha aon againn air tuiteam a-steach. Feumaidh sinn am piseag a thoirt a-mach." Fhuair iad ròpa, agus chaidh am piseag a shìneadh sìos dhan an tobar. Agus bha grèim aig a h-uile duine air ròpa, ach nuair a fhuair am piseag sìos, leig i às an ròpa. Agus thuit a h-uile duine sìos dhan an tobar. Bha iad fliuch. Shad iad na h-adan suas, agus an uair sin reub iad a-mach. Nuair a fhuair iad a-mach, chunnt am piseag a shìneadh na h-adan. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. Tha sinn uile an seo. Agus choisich iad sìos an t-sràid a' seinn.